Maragsakan ti gobyerno lokal ti Pugudpud Ilocos Norte gabot tinapintas nga feedback ti tourism diving site ti Ili. Kalpasan dayto tiniwayat nga assessment ti DOT ken ti DNR itay laeng kalabes. Kuna ni Konsal Cholo Benemerito, dakkel ti potential ti dive tourism iti Pugudpud isut gapuna gundawain dati na sao nga banag. Pagpaapo niya po majority dive tourism iti Pagudpud kapag nila sa kita danayang activities iti Ili para kaditi turista nga bumisbisita po Dennis. So recently, iti Department of Tourism Region 1 and they assessed the various diving sites na iti Pagudpud including a shipwreck, na World War II shipwreck iti Pasaling Bay. So napintas apo iti komentuda nga very ada potential na iti dive tourism dito iti Pagudpud. And I just want to share too, kasi iti dive tourism namin iti Pilipinas, it contributes 73 billion. It's a 73 billion industry. So dapat we take advantage as tourism town. I-take advantage mi dito itapon maipasama iti Pagudpud iti dive tourism ako Dennis. So napintas launay. Iti agdama ket awan ti regulasyon ti dive tourism ti Pagudpud. Awan pa'y balit timayan pelang nagipasa apo iti resolution. Tapos tikas takit magipag-coordinate kami iti national agencies kas na komati Department of Tourism, J National Historical Commission, panggap DJ World War II nga site. Tapos tikas takit ma-assistaran na kami panggap iti pinag-aramid minto ti ordinance para kadagiti na dumaduma mga dive sites dito. And then we also ask DNR apo Dennis. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.